Il existe, au cœur des Highlands d'Écosse, des vallées où le vent ne dort jamais. Des lieux si anciens que même les pierres semblent chuchoter des prières oubliées. On raconte qu'à la tombée du jour, la brume y prend des formes humaines, et que certaines âmes ne reviennent jamais de ces landes. C'était il y a longtemps. 3 hommes avaient quitté le village à l'aube pour chasser le cerf dans la vallée de Glen Etive. Ils étaient jeunes, forts et confiants, comme seuls peuvent l'être ceux qui ignorent les anciens avertissements. À la nuit tombée, ils trouvèrent refuge dans une vieille cabane de pierre, battue par les vents. Ils allumèrent un feu, partagèrent du whisky, et leurs rires résonnèrent dans la nuit, leur chaleur défiant le froid, mais dehors, la brume se levait. Le plus jeune des 3, le cœur léger et la tête pleine de whisky, lança en riant. « Ah, si seulement de belles femmes venaient danser avec nous !» Ses amis rirent, sans se douter que les montagnes avaient entendu leurs vœux. Un silence tomba, puis dehors le vent changea de ton. Il charriait maintenant un murmure. Un son doux, presque une mélodie. La porte de la cabane s'ouvrit d'elle-même, et dans la brume se dessinèrent 3 silhouettes. 3 femmes d'une beauté irréelle. Leurs robes vertes semblaient tissées de brouillard, leurs yeux luisaient d'un éclat étrange. Elles ne parlaient pas, elles souriaient. Et leur sourire suffisait à envoûter les hommes. Les chasseurs, fascinés, leur offrirent du whisky, puis les invitèrent à danser. Sous la lueur rougeoyante du feu, les 6 corps tournaient, riaient, se rapprochaient. Leurs ombres s'allongeaient sur les murs de pierre comme une ronde de spectres. Le plus jeune chasseur tenait la main d'une femme aux yeux verts. Sa peau était glaciale, et lorsqu'il baissa les yeux, il vit sous sa robe non pas des pieds, mais des sabots de cèdre. Un cri lui échappa, mais c'était trop tard. Le rire des femmes se mua en hurlements. Leurs visages se tordirent, leurs dents deviennent des crocs, leurs ongles des griffes. Les flammes vacillèrent tandis que la cabane se remplissait de brume et d'ombre. Elles se jetèrent sur les chasseurs. Les corps heurtèrent la pierre, le feu s'éteignit et la nuit dévora tout. À l'aube, la vallée était silencieuse, le vent s'était apaisé. Derrière un mur effondré, un seul homme respirait encore. Son visage était pâle, comme la cendre. Autour de lui, le sol était noirci de sang et de cendres. Quand il se leva, les corps de ses compagnons avaient disparu. Seules restaient 3 traces de pas féminines gravées dans la boue. Des traces qui s'arrêtaient net au bord du vide. Le survivant quitta les lieux sans un mot. Il raconta son histoire aux prêtres du village, mais personne ne voulut le croire. Certains disaient qu'il avait perdu la raison, d'autres qu'il portait la marque du diable. Pourtant, chaque nuit sans lune, le vent revenait chanter au-dessus du glen, et ceux qui l'entendaient prétendaient y reconnaître des voix de femmes, riant dans la brume. Depuis ce jour, on dit qu'il ne faut jamais souhaiter compagnie sous un ciel sans lune, ni danser avec une femme vêtue de vert dans les Highlands. Car la Bavanchi entend le désir des hommes, et quand elle vient danser, c'est toujours jusqu'à leur dernier souffle.